Alhamdulillah, wahé rakan, ka 24 buleuen Ramadhan uroe nyoe, syedara. Toe-toe nyang seulamat nikmat bak Tuhan. Nyang keujahatan seulamat hana. Ladôm na dua uroe, wahé rakan. Ladôm ahli bak nyan ladôm siuroe hana. Nyoe ka 24 buleuen Ramadhan ladôm na teungoh siuroe hana puasa. Ma cuba neupike, wahé Cubang. Nyang meunan macam sayang manusia. Tapi oleh sabab nyan geutanyoe bék bimbang. Mungken nyan buet Tuhan Azza wa Jalla. Insya Allah, mudah-mudahan keupada ureuëng beriman geutanyoe wajéb puasa. Di masa inoe jeuet taabaikan, Teungku. Peue-peue nyang tatran ateueh peurmukaan donya, bak saboh uroe teungoh, keureuna ka geulabang. Nyan nyang ka pantang peusoe ta. Nyan keu sinan barô na peujawaban. Beumacam keujadian ateueh peurmukaan donya. Yoh masa ban lahé phon. Sinan hai rakan. Óh lheueh nibak nyan, ka rayeuk gata, nyan mandum na filem neujok lé Tuhan. Keupada rakan ka abéh na kamera. Óh ban geupeuleumah nyan oleh Tuhan, subhanallah, wahé rakan. Bak buleuen Ramadhan hana tapuasa, ka tapiep kok ipak bunoe blang. Ulang ka tapajoh boh manciang di aki rumoh. Ka padub, ka tapajoh boh rubi teuk ngon mak tigam. Beumacam-macam leumah sinan lam putôh ta. Oh, takheun hana patéh. Itu kenyataan. Yang kamu kerjakan masa dalam dunia. Tapi insya Allah, wahé rakan. Karena geutanyoe, wahé Teungku, ôk putéh laju pakriban cara maken siuroe. Maken toe ngon kubu, meunan keuh hai Teungku dalam caritra kareuna teuôt. Pih leumoh laju, wahé Teungku, hana lé teunaga kareuna ka neucok oleh Tuhanku. Ka neupuwoe Abu nibak soe teuma teunaga bak tanyoe, wahé Abu. Ka neucok lé Tuhanku lagée yoh manyak gata, yoh manyak hana lom teuga, wahé rakan. Meunan geupuwoe khabaran óh akhé beurita geutanyoe leumoh laju. Yoh masa ubit, wahé rakan, han ék tagoyang ka ta-eu rupa. Meunan keuh geupuwoe teunaga tanyoe nyan ulée Tuhan. Dilée rakan cukôp that teuga meunyoe tadrob guda, wahé Cubang. Cit gata nyang palang, wahé syedara, gata bu taloe nyang teuga han ban. Peue rimueng agam, peue gajah meunta, beumacam-macam. Wahé rakan, yoh teuga badan, yoh masa muda. Óh teuôt ka leumoh, wahé rakan. Meuija pinggang, han ék lé bak gata, han ék lé tarot nyan ija pinggang. Dilée kon kapai tadrob lé gata, kareuna ka neucok teunaga nyan ulée Tuhan, meunan keuh macam tieb-tieb manusia. Meunan cit lagak nyan neubri lé Tuhan keupada insan dum ureuëng nisa, baik pun ureuëng agam lagak hana ban, óh tangieng tampan gagah peurkasa. Yoh masa muda kukoh that badan, ureuëng pih tampan óh tangieng rupa, rata jeuet nanggroe dum geuteureubang kareuna keukayaan hebat lagoena. Óh lheueh mundur bacut-bacut, wahé rakan, ka neucok lé Tuhan phon ka krot muka. Muka nyang tarek dilée rakan jinoe ka lagée boh mamplam meunan keuh rupa. Ka abéh dum krot bacut-bacut rakan. Ka troh lé insan sidroe-droe bak gata, óh ban tapeugah seujarah awai. Dilée hai Cubang that jahat lagoena, ubena ureuëng inong, wahé rakan. Abéh keu tawan sinoe lam donya, bak watée akhé, wahé rakan, ka abéh daratan nyan manusia. Barô teuingat lheueh nyan keu Tuhan. Ya Allah, pakon meunan lôn watée muda, abéh inong gob dum kujajahan. Abéh dum kupalang nyan pat-pat nyang na, kupeubuet desya tieb uroe Tuhan, meunan cit macam zina meuzina. Bak watée tanyoe nyan ka meunyeusal, wahé rakan ôk putéh raya, ngon ôk ka putéh, wahé rakan, dilée keulakuan luar biasa. Geutanyoe desya geutanyoe, wahé teungku lôn, han jeuet taboh sabon, wahé syedara, nyan kon ngon sabon bé, kon ngon sabon macam-macam, illa tobat keu Tuhan ka teuntée gata. Allah neupeuamphon meunyoe na taubatan, kareuna yoh masa awai teutirek gata. Allah neupeuamphon keupada insan nyang lakée peuamphon nibak Rabbana. Nyang hana amphon cit desya meusyirek, wahé hai adék, meunan keunoe ulama, kareuna meusyirek bit brat dileupah. Peudua Allah dum manusia, nyan nyang ka paléh bék keunan neulangkah, hai teungku meutuwah desya that raya. Ma meunyoe desya laén nibak nyan meusti jih tasu manok saboh, wahé rakan. Nyan tasiok boh mamplam nyan ata Jawa, tapi tajak lakée meuáh dilée. Nyan nibak rakan, óh lheueh nibak nyan ka amphon desya. Tapi meunyoe hana, meunyoe sabé talakée meuáh nyan nibak Tuhan, ya seudangkan boh mamplam hana geuteupeue tasiok ata Jawa. Nyan soe jak peumeuáh, óh geupeuamphon nyan ulée Tuhan, ka roh meusagang gata ngon Jawa. Hana geupeuamphon, wahé rakan, nyan meunan keuh macam, wahé syedara. Kareuna syeuruga suci hana ban lakée amphon timu utara. Barô jeuet tatamong tanyoe óh lheueh nyan. Óh hana lé meuligan geutanyoe desya, meuhan payah geutot tuboh dilée lé Tuhan. Untuk peungampunan óh akhé masa. Óh geutot tuboh nyan ulée Tuhan, desya geubakar lam tuboh gata, kareuna lam donya tapeuudeb desya bak Tuhan, singoh geubakar trok lam nuraka. Nyan barô ka geutot tanyoe desya nyan, sipike hai cubang padum treb masa, na padum tuntok wahé rakan, meunoe keuh macam desya manusia. Ureuëng nyang patéh, nyang taát pada Tuhan, neubri amphon di padang mahsya. Ureuëng han patéh, wahé rakan, desya bak Tuhan meulipat ganda. Buleuen suci Ramadhan, buleuen nyang that mulia, dilakuan inong agam puasa. Buleuen suci Ramadhan, buleuen nyang that takwa, wajéb peubuet inong agam, bék lupa daratan manusia. Buleuen suci Ramadhan, bék neutinggai syedara, bék neupajoh cat uroe timang. Inong agam tuha muda, soe nyang pajoh hai rakan, nyang meunan macam syedara. Geutanyoe bandum bana keusadaran, donya tatinggai akhirat teuma. Allahu, Allahu Rabbi, liwaul hamdi, nyang tatatia, liwaul hamdi, payueng Muhammad, kalam meuturat ban lapan punca. Syedara-syedara kamoe banmandum, mungkin 'oh noe keuseumpatan nibak syedara ureuëng berbahagia karena buleuen puasa geutanyoe cukup leumoh. Meunoe keu syungoh meunyoe tameusyai buleuen puasa dan insya Allah mudah-mudahan nyang kamoe sampaikan bacut bak jeuet keu peungalaman ureuëng syik kamoe banmandum, insya Allah mudah-mudahan nyoe mungkin terakhir meusyai bak buleuen Ramadhan eunteuk lagée biasa teuma malam Sabtu. Nyan apa nyang meunurot Tuhan. Kemudian nibak uroe nyang berbahagia nyoe, uroe 24 puasa, kamoe harapkan pertama keudroe dan kepada ureuëng syik kamoe, marilah geutanyoe bandum taibadat pada Allah Subhanahu Wa Taala menjelang buleuen suci Ramadhan supaya geutanyoe dapat pengampunan di mahkamah, di mahkamah Ilahi Rabbi, di pengadilan Allah Subhanahu Wa Taala dari meunujang menuju keu nanggroe syeuruga. Mungkin bak siat uroe timang nyoe kamoe 'oh noe kamoe sampaikan dan insya Allah mudah-mudahan teungoh jalan watée kamoe meuteumé. Kamoe Syekh Sufyan dari Lhong, seluruh kru kerabat kerja Aceh TV mengucapkan ribuan terima kasih. 'Oh noe kamoe sampaikan ratoh nibak keuseumpatan nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teurimong geutanyoe kamoe sampaikan keupada rakan bandum syedara, uroe ka jula ratoh ka abéh. Teurimong geutanyoe bandum syedara, uroe ka jula ratoh ka abéh. Teurimong geutanyoe bak buleuen puasa, buleuen puasa, buleuen Ramadhan, Lailatul Qadar, Tuhan janji na.